Hai no hai lam sogo Tiprasu TV YouTube channel tini 31 March 2023 hatai kotorni update rongkha tini MLA borong nang sar Paul Dangsu je Warriors hatai kotoro hunger strike khanya hinei tongnai lukurongno thangai naikha bin logi tongo gobang ma leaders rok tei lukurok bubagrani kokno bo naksing tonglayo bubagra tamo sano tei bubagra jodi kathuding saka angkai borok kasunai tei Indian government jodi no writing rili angkai borok hunger strike khanya hinei lukurok sain tongkha writing ria khai tipra ha gli phanamano hinei bo saka lukurok borok sai nang yakare jotto bubagran logi hinei saka naitoni choyakare Tiprasa TV sini hanotui sung thungjaka bubagara se hanoti manai gidi ti pangbai